Madame l'homme étranger habitait une grande maison, vide où elle le gardait pour seul compagnon. Deux poissons rouges fort jolis, qu'elle nommait Claude et Jérémie. Madame l'or messager soignait fort bien ses poissons. Tous les jours à 5 heures, elle changeait avec précaution l'eau du grand bocal brillant. Claude et Jérémie pouvaient être heureux vraiment. Claude et Jérémie se disputaient parfois. L'un disant Dieu existe, l'autre Dieu n'existe pas. Jérémie a eu le dernier mot. Bien sûr Dieu existe, qui crois-tu qui change l'eau? Moi, j'ai cru à l'existence de Dieu jusqu'à l'âge de 15 ans. J'étais sûr que c'était lui qui faisait que les enfants. Au ventre des mères ne venaient que lorsque elles étaient mariées. Le raisonnement a eu un vice. Quand ma cousine a dû partir en Suisse, près des marées de l'Ouest dans la forêt exécrable, il se lamente d'une façon misérable. Où es-tu parti, petite Marie, l'ensoleillée? Elle est partie hier matin pour cette forêt étrange. Parmi les arbres bizarres, il cherche ses longs cheveux d'ange. Où es-tu parti, petite Marie, l'ensoleillée? Certains arbres semblent couverts de fourrure. Sur le sol, il a du mal à déplacer ses chaussures. Où es-tu parti, petite Marie, l'ensoleillée? Dans cette forêt qui l'entoure, soudain, il se met à trembler. Ces arbres ressemblent à des animaux prisonniers.
Où es-tu parti, petite Marie, l'ensoleillée? Cette nuit, tes cris se sont tus dans la forêt exécrable. Il s'est enraciné près des cheveux blonds d'un merveilleux arbre. Il reste ici avec Marie, l'ensoleillée, ensoleillée, l'ensoleillée, l'ensoleillée, l'ensoleillée. Sans poisson d'argent et d'or, les cheveux blonds de la princesse qui dort la cour du roi et les fleurs de la mer. Entre ses doigts une étoile de mer sur sa robe de soie, mais la princesse rêve sans cesse à ce qui l'attend là-haut derrière l'argent de la surface des eaux. Elle ne pourra le savoir que le soir de ses 15 ans, et ce jour pour elle arrive ce printemps. Elle monte vers cet autre monde, bercée par les flots. Elle voit un merveilleux navire éclairé de 1000 flambeaux, et d'où montent musiques et rires. Et soudain apparaît le prince vêtu de pourpre somptueuse. Elle voudrait devenir femme, tant elle en est amoureuse. Elle court chez la sorcière, qui en échange de savoir donne à la petite sirène des jambes qui la blessent à chaque pas. Elle se jette sur le rivage, le prince la recueille sur la plage. Pour devenir vraiment femme, pour avoir une âme immortelle, elle doit séduire le prince, aussi pour lui danse-t-elle. Elle aime tant, c'est égal, que ses jambes lui fassent si mal. Mais le beau prince en aime une autre. Sans poisson d'argent et blond, les cheveux des sœurs de la princesse qu'elles ont donné à la sorcière pour un couteau de diamant. Si elle tue le prince, tout sera comme avant. La sirène pleure sa peine à bord du vaisseau de noces. Le prince dort au creux des bras de l'autre. À l'horizon, les lueurs du soleil levant scintillent sur la lame du couteau tremblant. Sa main hésite, elle l'abat vite. Au dernier moment, le cœur battant, elle a fait dévier la lame. Le couteau tombe dans les flots. Elle ne sera ni sirène ni femme. Le soleil se lève enfin. Le corps de la sirène tombe en poussière
d'améthyste sur les vagues. Mais si elle n'a pas gagné d'âme immortelle, elle est devenue cependant un oiseau blanc au milieu des étoiles. Pour toujours au firmament, le vent d'ouest au firmament, le vent d'ouest la pousse dans ses voiles. Et je voudrais tant vivre comme elle. Quand vous partirez avec un autre que moi, je serai le billet de votre voyage pour partir avec vous. Quand vous dînerez avec un autre que moi, je serai un morceau de sucre dans votre sucrier pour dîner avec vous. Je serai l'eau de votre bain pour me baigner encore avec vous. Je serai le livre dans votre main pour lire encore avec vous. Quand vous dormirez avec un autre que moi, je serai l'un des pieds de votre lit douillet pour dormir avec vous. Quand vous sortirez avec un autre que moi, je serai un bouton cousu à votre manteau pour sortir avec vous. Je serai le rouge sur vos lèvres pour ne pas en oublier le goût. Je brûlerai quand vous aurez la fièvre pour m'enfiévrer encore avec vous. Quand vous aimerez un autre que moi, je serai une rose sur votre sein si doux pour aimer avec vous. Et quand vous mourrez sans autre que moi, je serai le grand chêne dont on fera votre cercueil pour mourir avec vous. Mais qu'est-ce que j'ai mon vieux, je suis peut-être amoureux. Le 18e arrondissement est un quartier bien troublant.
Depuis qu'on me l'a présentée, je ne pense qu'à la retrouver. Je la croise tous les matins quand elle va acheter son pain. Lolita, Lolita, elle sera bientôt à moi. Dis ça, mon vieux. Lolita, Lolita, elle sera bientôt à moi. Allez-y, mon vieux. J'habite rue de la Martinique, elle habite rue de la Guadeloupe. Le 18e arrondissement est un quartier épatant. J'ai rendez-vous, c'est magnifique, il faudra pas que je la loupe. Bon salut, je file maintenant devant sa porte, elle m'attend. Lolita, Lolita, elle sera bientôt à moi. Dis ça, mon vieux. Lolita, Lolita, elle sera bientôt à moi. Allez-y, mon vieux. Elle m'a offert le thé dans son salon bien décoré. Dans le 18e arrondissement, il y a des endroits charmants. Elle a décoré son appartement, elle déplace les meubles très souvent. C'est vraiment une passion, elle m'a montré sans disposition. Lolita, Lolita, elle sera bientôt à moi. Dis ça, mon vieux. Lolita, Lolita, elle sera bientôt à moi. Allez-y, mon vieux. Je l'avais vraiment charmé, je suis même resté à dîner. Dans le 18e arrondissement, les filles ont tous les talents. Mais Dieu que c'est étrange, après le canard à l'orange. Elle m'a dit, tu es très beau, n'oublie pas mon petit cadeau. Lolita, Lolita, quelle mentalité tu as. Oh là là, mon vieux. Lolita, Lolita, vraiment tu me déçois. Ça, c'est vrai, mon vieux. Et tant pis, puisque c'est comme ça, j'irai retrouver Joanne. Qui c'est ça, mon vieux? Une amie américaine à moi qui habite rue de la Louisiane. Allez! J'ai habité 100 villes, vécu dans 100 pays. Je ne sais si je resterai longtemps ici. Je ne peux jamais m'arrêter. J'ai goûté 1000 choses, j'ai fait 1000 métiers. Ce qui pourrait me plaire, je ne l'ai pas trouvé. Je ne peux jamais m'arrêter.
J'ai sali mes chaussures aux routes de partout. Resterai-je longtemps ici près de vous? Je ne peux jamais m'arrêter. La merveilleuse chambre d'hôtel où je suis enfermé n'est plus qu'un paradis irréel où tout est à ma portée. Écrasé sous le ciel d'or gris, je vois à peine sous la pluie. La pluie ruisselle sur les colonnes desséchées, mais personne ne peut plus rien, personne pour les ressusciter. Elles sont mortes avec tout ce qui était ici. Et je vois à peine sous la pluie. Les statues rêvent sur leur socle de quitter leur fardeau poussiéreux. Elles ne croient plus à leur temple depuis que sont partis les dieux. Ils ont quitté depuis longtemps l'Olympie. Et je vois Athènes sous la pluie. Clavecin joue dans la lumière des mosaïques de diamants, et la pluie coule en sanglots amers sur le front des statues d'argent. Il y a longtemps qu'il n'y a plus de musique ici. Et je vois Athènes sous la pluie. La merveilleuse chambre d'hôtel, si elle me fait rêver, si ma mémoire est si fidèle après tant d'été.
C'est que je t'y ai connu toute une nuit. Et je vois à peine sous la pluie c'est que je t'y ai connu toute une nuit. Je vois à peine sous la pluie. Je vois à peine. Puisque tu te promènes avec tous tes Picasso, et puisque tu t'entraînes à la dictée et au judo, et puisque 5 fois par semaine tu termines tes nuits au zoo, je te dirai que rien ne presse, mais que je partirai bientôt. Puisque tu parles avec des roses, des langages anormaux, et que les peintres quand tu poses te caressent de leur pinceau. Puisque tes métamorphoses me touchent bien moins que tes mots, je te dirai que rien ne presse, mais que je partirai bientôt. Puisque tes amitiés funestes ne sont que des coups d'épée dans l'eau, et que tu confonds tout le reste avec des symphonies et des sanglots, et même avec tous tes orchestres, si tu remontes tes tréteaux, je te dirai que rien ne presse, mais que je partirai bientôt. Allez. 1. Ouais. Puisque tu oublies que les routines dont on t'afflige sans répit ne sont que des manies enfantines dont tu t'es facilement sorti. Et puisque tes frères misogynes t'accusent ta raison de folie, je te dirai que rien ne presse, mais que je partirai bientôt. Puisqu'avec tous tes locataires, tu incinères tes tableaux, et puisque tu vends sans manière les diadèmes dont on t'a fait cadeau, enfin puisqu'avec tes sorcières tu me prédis les plus terribles mots, je te dirai que rien ne presse, mais que je partirai bientôt. Je te dirai que rien ne presse, mais que je partirai bientôt. Je te dirai que rien ne presse, mais que je partirai bientôt. Je te dirai que rien ne presse, mais que je partirai bientôt. Je te dirai que rien ne presse. J'ai passé tant de temps sur les quais du Vert galant, sous le soleil, à regarder les chalands passer lentement sous le soleil. Le sol est toujours vert et les pierres sont toujours tristes. Mon auto m'attend, mon auto m'attend, elle m'attendra bien. L'eau coule lentement au long des quais brûlants. Les amoureux
Betty fit la main dans la main avec tant de dédain pour les amoureux. Les Tuileries sont pleines d'enfants fous qui rient et qui jouent. Mon auto m'attend. Mon auto m'attend. Elle m'attendra bien. Et je marche le soleil au rein. Les statues de la Concorde me tendent leurs seins. Les garçons de Maxime sourient en me voyant. Rue Royale, les arbres se penchent bienveillants. La Madeleine brille d'un merveilleux argent sous le soleil. Les voitures scintillent d'un acier brûlant sous le soleil. À l'ombre des arbres, mal garés et mal réveillés, mon auto m'attend. Mon auto m'attend. Mon auto m'attend. Elle m'attendra bien. Elle m'attendra bien. Les enfants sont bien contents. Ils attendent ça depuis longtemps. Toutes les nuits, ils en rêvent. Les enfants ont bien de la peine. Dans 45 jours à peine, c'est l'anniversaire de Beethoven. Les enfants cassent leurs petits cochons pour acheter des milliers de bonbons et des jouets de toutes les couleurs. Les magasins ne ferment qu'à 9 heures. Dans 33 jours à peine, c'est l'anniversaire de Beethoven. Les petites filles ont le cœur en joie. Elles emmènent les garçons dans les bois. Toutes sauf la pauvre petite Lucie. Aujourd'hui, elle ne peut pas. Rendez-vous dans une semaine pour l'anniversaire de Beethoven. Les petites filles ont les larmes aux yeux, avec les garçons deux par deux. On découpe le merveilleux gâteau, que ne l'avons-nous mangé plus tôt. Aujourd'hui, quelle aubaine, c'est l'anniversaire de Beethoven. Le grand jour est déjà passé. Les enfants se sont bien amusés. Ils ont ri, ils ont dansé, mais ils n'ont rien à regretter. Ils savent tous qu'après-demain, c'est la fête de Frédéric Chopin.